Aka urunakanxa, Patricia Benavides juparuwa yatxatasipkaraki, jupasti fiscal de la Nación ukhamarakiwa. Kunjamati kipka Junta Nacional de Justicia uka tuqitxa, akanak utjawitsti proceso disciplinario sata uk lurañwa qalltapxarakitayna. Senami uta tuqitxa, Titiqaqa mama qutax kunjamansa jaqhatasi 2022 ukakipkaraki 2023 maranakana jallupuniwinakatxa sasinwa yatxatasipkaraki. PromPerú uka tuqitsti Chile ukakipkaraki Argentina suyunakata turista jaqinaka Perú markasaru juk'ampi purintanipxañapatakiwa irnaqasipkaraki. Murat jilat kullakanaka, jallallakipana sasina arunt'asxapxañäni kunjämisa, nanakaxa sapa qhantatiwa TV Perú ukakipkaraki Radio Nacional aruskipaña uta taypiw jitanakatxa, yatiyäwinakampiwa utanakama chiqaru purintanipxarakta, aymara arumpiwa qalltata, ukxaruxa qhichwa arumpiw yatiyäwinakaxa purt'ayatäkaraki, ukxarusti castellan arumpirakiwa yatiyäwinakaxa utanaka tuqiruxa purintayatäkaraki taqpacha markachirinakatakiw jilat kullakanaka. Wasitatsa arunt'asipxañäni, Perú suyusa alaxa tuqiw jitata, ukakipkaraki aynacha tuqikama arunt'apxañäni, inti jalsu tuqiw jitata, inti jalanta chiqakama arunt'apxañäni, suma willjtäpana sasina. Yatiyäwinakampi qalltawxapxañäni, kunjämati aru apaqt'atanakaw utji jilat kullakanaka. Jichhürunakanxa Patricia Benavides janicha juparuwa yatxatapxaraki, ukatxa Jaime Villanueva jupasti nayranakaxa asesor yanapt'iripataynapill janicha, jupawa siwa aruskipataynaxa Zoraida Ávalos nayra fiscal suprema sata juparu jithiqañatakix sipï. Ukhamapuniti kunjamapunisa aka yatiyäwixa yatxatapxañäni. Janiwa akiri qillqt'atanakaki Jaime Villanueva Barreto, juparux juchanchkarakiti fiscal de la Nación, Patricia Benavides, jupana nayra iwxiriparuxa, kunjämati congresistas kamach luririnakampiwa aruskiparakitayna chhijllawinaka thaqañataki. Mä aru apaqawisa utjarakiwa, ukansti mä kamach luririmpiwa aruskiparakitayna, ukhamatxa chhijllawinaka katuqañataki, nayra fiscal suprema, ukatsa nayra fiscal de la Nación, Zoraida Ávalos, jupan irnaqawipa sayt'ayañataki, aru apaqawinsti ukhamkikparaki, arsurakïnwa Junta Nacional de Justicia uka tuqitxa, ukatsa Patricia jupan sutipasa arsurakïnwa, ukasti Patricia Benavides jupats arskaspa ukhamarakiwa. Nayax mira mayt'asiraksnaw, yanapt'apxit, janiw jasäkarakit, chhijllawinak aptapiñax, uñjma, akiri Zoraida Ávalos warmist, taqinimpi mistxarakix, ukatx kuna yatiwinakas Junta Nacional de Justicia uka taypitx apsurakisphaw, amuyt'ma, kunas aka chiqan Junta uka taypitx lurapxaspha, Patricia juparus sayt'ayarakisphaw. Villanueva jupasti ukhamkikparaki, khitimpit aruskipki, juparusti sarakiwa, yaqha congresistas jupanakampisti, mathapisiskarakta sasina, ukhamatxa chhijllawinaka katuqañataki, ukats juparusa yanapt'awisa mayirakiwa. Ukhamatapats nanakas mathapisisipkarakta, ukhamat chhijllawinak aptapiñataki, kunjämatix masurux qhanañchkäsnax, ukat jichhax nayax saskaraksnax, kunanakas lurañ uka tuqit, jumax yatxaraktaw, ukat yanapt'apxitasmax, ukats khuspachas irptapxitasmaw. Akiri aru apaqawinsti Villanueva Barreto jupasti sarakiwa, mä qutu congresistas kamach luririnakaruwa, aptapiskta sasina, ukhamatxa Zoraida Ávalos jupan irnaqawipa sayt'ayañataki, jaqupxañapataki. Ukhamkikparak jichhast mathapiw utjarakinix, uka chiqan, akiri bloque ukast phuqatäxarakiñapaw, ukhamätapats aski khusäxarakisphaw, ukat jichhüru. Kunjämati jumax sisktax, jayp'u tuqiru, jan ukax arum tuqirus, qhanäxarakiñapaw, arumantix jutapxät ukay janich ukanak yatiñataki. Akham aruskipawinakasti utjarakiwa, kunapachati, kamach luriñ uta taypina, Zoraida Ávalos juparu, phisqa maranaka jan irnaqañapatak sayt'ayapxi, uka nayraqatana, ukasti, 21 uru junio phaxsinwa utjarakïna, ukhama, 71-nisti, iyawsasawa jaqupxarakïna, 15-nisti janiw munapkarakïnti, 8-nisti janiw kamsapkarakïnsa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Patricia Benavides, fiscal de la Nación, jucha arktiriruwa, jan askinak lurasapana sasinwa arktasipkaraki, yatxatasipkaraki. Ukatwa jichhaxa Junta Nacional de Justicia uka tuqitsti proceso disciplinario sata lurañwa qalltapxarakitayna. Ukakipkarakiwa aka tuqitxa Ministerio Público taypina p'iqt'iriparuxa ukaw luratanix sasinxa yatiyatäxiw sasinwa yatiyanxapxaraki. Ukampirusa juez jucha t'aqiriti, jan ukaxa fiscal jucha arktiriti, jan askinak lurapxi, juchachasipxi ukapachanxa, akaxa luratapuniw sasinsa qhanañcht'anipxarakiwa. Yatiyawinakampis sarantasipkakiñäni. Dina Boluarte, Perú p'iqinchirina arxatiripasti, jupaxa akhamwa saraki, kunjamati Perú p'iqinchirix janiw jithiqkaspatix. Jupaxa inmunidad ukaniw sasinwa sarakïna. Joseph Campos, jupasti, kipka fiscal de la Nación ch'atantataynaxa, uka ch'atantawix janiw yäqañäkiti sasinwa sarakïnasa. Kunjamapunisa yatxatapxañäni. Nayax ukanak tuqit k'ariw saraktu. Dina Boluarte p'iqinchiristi janiwa inmunidad ukat jithiqkit sarakiwa, sayt'äwinak tuqitxa yatxatäwiru mantañatakixa. Akasuy p'iqinchirist akasuy pachathaw sarnaqarakix, ukats aski yäqañ irnaqañanirakiw, ukats aski uñjatañaparakiw jupax, janiw jasäkarakit maynix uka yanapt'äwinakat jithiqañax, kunjamatix yanapt'äwinakast utjarakiw akasuy p'iqinchir irnaqayiparu. Ukham kikparaki akasuyu p'iqinchirin arxatiripa, Joseph Campos, jupasti janiw chiqapäkit sarakiwa, fiscal de la Nación Patricia Benavides, akasuy p'iqinchiriru ch'atantatapatxa, kunjamatis sarakiwa, janiwa khuspacha arxatäwinakax utjkit sasina. Ukhamat saraksnaw, akiri qillqt'atast qhipa jarat luratjamakirakiw, ukat khuspach ullakipsna ukapachans, aka janiw katuqatäkarakispät. Joseph Campos jupasti aski muspasitaw jaqhatasiraki, akasuy p'iqinchiriru uka kikparaki yaqha ministronakarusa, homicidio calificado ukhama ch'atantatapatxa, kunjamati Boluarte juparusti nayra urunakana, 8 phaxsinakampi yatxataspana sasawa yatiyasipkarakitayna. Kunas utjan viernes urut lunes urkamast. Kamachinak tuqitst janiw kunas utjkarakint, jan ukatst domingo qhipa jaranst uka manqhin kunayman kuttapisiwjamaw utjarakin, ukat maysäxat, kunas munawsin, ukat kunanak mayt'awsins, kunatix fiscal de la Nación p'iqipan utjkan, ukatjamaw nanakarux uka manqhi kuttapiwirux apantapxarakitux. Kunjamati fiscal de la Nación juparusti yatxatasipkarakiwa mä organización criminal uka apnaqatapatxa. Nayraqatast kuna jan askinakat sapa mayninakan utjki ukanakaw yatxatañarakix, ukat uka qhipanakan kuna jan askinakat fiscal de la Nación ukat yaqhanakax ukankapki, ukanakax uñakipañarakix. Magistrado jupasti qhanañcharakiwa WhatsApp chat qillqatanakatxa, kunjamasa Jaime Villanueva, Patricia Benavides jupan iwxiripa, yaqha parlamentarios ukanakamp aruskipkäna uka tuqitxa, ukasti janiwa khuspacha prueba sata ukanakjamäkarakit sasina, jan ukatsti sarakiwa, ukanak aptapiwsinsti, yatxatäwinakasti qallantasirakispawa Ministerio Público uka p'iqt'iriruxa. Policía pallapallanakasti Henry Shimabukuro, Pedro Castillo, nayra Perú suyu mallkuna, nayra yanapt'iriparuwa katuntapxarakitayna. Kunjamati aka markachiriruxa kamachi lup'iña utanwa jawst'ayapxarakitayna jutamwa sasina, ukana yatxatapxañapatakix. Janiwa sarawkataynatix ukatwa katjapxarakitayna. Akiri qullqichaña uta apnaqiristi, akürunakanxa kunayman jan askinakaw utjix, ukat ukanak imxatañatakiw nayarux katuntapxitux, janipiniw khusäkiti sasinwa sarakitayna. Jichha miércoles uruwa Henry Shimabukuro juparuxa akiri Lima marka tuqiw jitana, 28 Juzgado de Investigación Preparatoria uka tuqiru apatäxaspa sasinwa suyasipkaraki. Kamachi lup'iña uta tuqiruxa, kunurupunisa saranixa, uk amtañatakiw uka tuqirux apañ munapxi sasinwa amuyt'irinakaxa amuyt'apxaraki. Yatiyawinaka mayjt'ayawxapxañäni jilat kullakanaka, jichhaxa Puno sullkasuwjitaru purintapxañäni. Senami uta tuqitxa, Titiqaqa mama qutaxa kunjamansa jaqhatasixa mimara uka kipkaraki jichha mara jallupuriwinakata sasinwa yatxatasipkaraki. Kunjamapunisa akiri yatiyawixa akankiwa. Titicaca qutasti jan askinwa jaqhatasiraki, jallu jani puritapatha Puno sullka suyuna. Uka thasinami uka taypitsti askiwa uñakipaskaraki akiri qutaxa. Ukhamkipkaraki qhanañcharakiwa, 2022 maratha, 2023 markamasti, jallusti janiwa khusa purkarakint sasina. Saynami uka taypina p'iqt'iristi qhanañcharakiwa, Titicaca qutasti janiwa wañskit sasina, jan ukatsti wañakiwa, wañantarakix sasina, ukat ukhamanakasti utjarakiwa, wañapacha utjatapatha, ukakikparaki sarakiwa, akhamanakasti 2014 maratpachawa uñakipasipkaraktx sasina. Ukhamkikparaki sapxarakiwa, Titicaca qutarusti janiwa jawirinakawjatsti phuqatax umax mantkarakit sasina. Taqi akhama yatxatawinakasti portal de Senami uka taypinkaskarakiwa. Ukhamat jichhasti Puno chiqatha markachirinakasti aski llakitaw jaqhatasipxaraki Titicaca quta wañantatapatha. Ministerio de Transportes ukampirusa Comunicaciones uka tuqitsti 52 chakarakwa kimsaqallqu sullkasuw jitanakanwa Perú markasanxa askichayasipkaraki. Jallupuniwinakanwa aka chakanakaxa jan walt'xataynatixa. Fenómeno del Niño ukaxa ch'amampiw purintanispax, ukatxa Ancash, Ayacucho, Cajamarca, Huánuco, La Libertad, Piura, Moquegua, ukampirusa Lambayeque sullkasuw jitanakanxa sintpunwa jasut'irakispaxa sasinwa irnaqayasipkaraki. Chakanak wasitatsa lurayasipkaraki, yaqhap tuqiw jitanakanxa askichayapxarakiw sasinwa sapxaraki. Tacna sullkasuw jitaru jichhaxa purintawxapxañäni. Aka tuqinisti 80 kilómetros ukhama yaputaki uma irpaña chiqaw jitarakwa pichayañxa qalltapxaraki. Walja sullka suyu tuqiw jitarakata utjasiri 100 jila ukhama markachirinakapuniwa aka uma irpañanaka irnaqapxani sasinwa sapxaraki. Irnaqawinakapatsti qullqsa payllt'apxarakiniwa. Umaxa janiwa usuyatañapäkitix. Ukampirusa mayt'i ch'amampix umaxa mantantanispa uka pachanxa llumirakispaw. Yapux q'ala apxatapunispaw. Uka jan askinak jan utjañapatakiw akaxa irnaqayataxa sasinwa sapxaraki. Akiri proyecto wakichäwisti jichha jutiri jallu qalltapxasinwa tukt'ayatäxanixa sasinsa sapxarakiwa. Perú markasanxa kunanaksa lurt'apxtana, kunanaksa achuqt'ayapxtana, ukanakxa anqa suyuw jitanakarusa apt'ayapxaraktanwa. Akurunakanxa kunjamaskis uka apayäwinakaxa, uka aljäwinakaxa, yatxatapxañäni. 2023 marana anqaxa suyunakaru apt'ayañaxa mayjt'arakitaynawa. Fresh Fruit uka taypitxa llatt'anipxarakiw mandarina musq'a puquta aljt'añax 40% ukhaw jitaqt'arakitayna mi maratxa. Sinti lupix lupxatt'ani ukawa aka jan walt'äwinakaru apaspana. Ukhampachas 137.000sa 1000 dólares ukhaw aljt'asirakitayna. Estados Unidos, Reino Unido, ukatsa Países Bajos jupanakaw mandarina musq'a puqutxa sint'a lantt'apxarakitayna. Ukhampirus llatt'anipxarakiw Perú suyuni musq'a puqutapa, Europa suyunakana wali aljt'asirakina. Fenómeno del Niño jan walt'äwinaka apanirakitayna, ukatxa mayiri simananakana lapaqapxasinxa, janiw sinta anqaxa markanakaru apt'ayapkänati, ukhampachasa aljt'asiskanawa. Yaqha tuqinakanxa trigo wachu aljt'añasti juk'aptarakitaynawa. Jichha marana sata qalltapxasina 10.000 toneladas trigo wachunaka aljt'apxarakitayna. Ukax janiw atipkaraynati mi mararu sata qalltapxasiru 20.000 toneladas trigo wachunaka aljt'apxarakitayna. Aljt'äwinakax jitaqt'aspanaw kunjamati jichha maranakanxa qhipakiw trigo phawt'apxaraki, ukampirusa allunakas qhipa chiqarukiwa purt'aniraki. Yaqha tuqinakatxa khusa yatiyäwinakaw purt'aniraki Perú suyuni yapucht'irinakaru. Estados Unidos uka taypitxa mä proyecto irnaqt'äwiwa apt'anirakini. Estados Unidos uka taypitxa mä proyecto irnaqt'äwiwa purint'anirakini. 28.000sa 1000 dólares ukhampiwa lurt'asirakini jengibre, cúrcuma ukatsa orégano yapucht'añataki. Aka proyectos irnaqt'äwinakasti 12007 ukatsa taypi yapucht'irinakaruw yanapt'arakini, khaysa Arequipa, Moquegua, Tacna, ukatsa Junín sullka suyunakana. Jichhaxa Arequipa sullka suyukitaru purint'apxañäni. Kamana uka kipkaraki Castilla provincia tuqiw khitinakanxa arroz juk'ampi khus achuyañatakiwa módulos experimentales sata ukarakwa ust'apxarakitayna. Kawkchhapi uraqi tuqiw khitinakansa arroz achu achuqt'ayaskakiñataki. Uka kipkaraki thaya tuqiw khitinakansa, junt'u tuqiw khitinakansa, llaphi tuqiw khitinakansa arroz achuqt'ayaskakiñatakiwa akanakxa sumpach ust'apxarakitayna, wali khuswa yatxatapxarakini sasin wasapxaraki. Arroz achuxa wali khus achuqt'ayataspa, ukampirusa kuna laq'unakas utjixa, kun yaqha jan askinakas utjixa, jall ukanakas jan utjkaspati, juk'ampi khus aka arroz achuqt'ayapxañäni sasinwa amuyt'apxatayna, ukatpi akhamxa irnaqasipkaraki. Akïriwa mayniru yatiyäwi. Dina Boluarte Perú p'iqinchiristi, anqaxa tuqinakata qullqichaña uta apnaqirinakaxa Perú markasaruxa purintanisipkaspawa qullq irtapxañapatak, ukhamata irnaqawinakas utjañapatakixa, jichhürunakanxa walinkasktanwa, sasinwa sarakitayna. Ukhamapuniti kunjamapunisa yatxatapxañäni. 17 qullqinakata aruskipt'aña, Promoviendo la inversión sostenible, incluyendo en el Perú, ukhama sutincht'apxarakitayna, uka tukt'ayäwinxa Dina Boluarte p'iqt'irix arst'awarakitaynaw, Perú suyunx ch'amancht'asiskarakiw qullqinaka irtjañataki, pública ukatsa privada irnaqt'äwinakana, wajchaña juk'aptañataki. Ukat nayax sarakirikta gobierno irnaqt'äwijanxa, kuns nayax lurt'añ muntxa uk phuqt'arak, ch'amancht'askaraktwa qullqi iraqt'äwinaka, qullqi irtjäwinaka, sector público ukat sector privado ukanakana, taqinis mayacht'asiñäni ukat irnaqt'añäni wajchäwinak juk'aptañataki. Perú suyuni p'iqt'iripax sarakiw, Perú suyunxa anqaxa suyunakatxa qullqi irtjapxasmaw, aksa chiqanxa aski khusaw irnaqt'asiraki sasinwa yatt'ayawaraki. Perú suyusasti estabilidad jurídica ukanirakiw, chiqapan irnaqt'arakix kamachinakampi, constitución ukampis, ch'amancht'asirakiw uñacht'añataki qullqi irtjäwinak. Ukatsa sarakiwa gobierno uka taypitxa kunjamsa infraestructura irnaqt'äwinaka utjarakispa, proyectos irnaqt'äwinakax lurt'asirakiniwa públicos ukatsa privados jupanakawa wali khusa sarant'ayapxarakini. Ukhamat juk'a pachanakanxa irnaqt'äwinakax lurt'asirakiniw kunjamati infraestructuras ch'amancht'añataki sector público y privado jupanakax wali khuswa irnaqt'apxañapa ukatsa anqaxa suyunakatsa qullqi katuqt'äwinakax utjarakiñapaw ch'amancht'añataki yatiqäwinaka, qullaña tuqinakata, transportes, energía, ukhamarus uma suma q'umacht'añataki. 17 mathapiwi, Promoviendo la inversión sostenible, incluyendo en el Perú, uka aruskipt'äwixa lurt'atarakitaynaw America Society, Council of the Americas, ch'amancht'añataki qullqi iraqt'äwinaka yaqha suyunakana. Yatiyäwinakampi sarasipkakiñäni. PromPerú uka tuqitxa, Chile uka kipkaraki Argentina suyunakata turista jaqinaka Perú markasaru juk'ampi purintanipxañapatakiwa irnaqasipkaraki sasinwa sapxaraki. Ukhamapuniti kunjamapunisa yatxatapxañäni. Comisión de Promoción del Perú uka taypitxa, anqa suyunakar aljañ tuqitxa uka kikparaki turismo uka tuqitsti, mä amtäwiwa rexuntapxaraki, mä aerolínea jupanakampi ukhamatxa, Chile uka kikparaki Argentina suyunakatxa, turistas jaqinaka Perú suyuru apanipxañapataki. Aka amtäwimpisti thaqhapxarakiwa kuna khusa sarnaqañanakat Perú suyun utjki, uka uñt'iri jutapxañapataki, aka Abya Yala pachatxa, kunjamati khusa sarnaqañanakawja utjaraki, manq'anaka ukat yaqhanakasa. Ukampisti walja turistas jaqinakaru katuqañatakisti, iraqat chanirukiwa pasajes sata ukanakasa aljapxarakini, ukatakisti, digital uka taypitwa wakichäwinakasti lurt'apxarakitayna, ukhamatxa, turistas jaqinaka Lima, Arequipa, Cusco, La Libertad, ukat yaqha sullka suyunakasa khusa uñt'apxañapataki. Ukham kikparaki amuyasipkarakiwa, akir wakichäwinakampisti qallantapxarakiniwa jichha noviembre phaxsitha, jutiri, junio 2024 markama, ukatst ukampisti, 22.000 Chile suyut jaqinaka, uka kikparaki 10.000 Argentina suyut jaqinaka, jutirinakaruwa katuqapxarakini. Yatiyäwinakampis sarantasipkakiñäni, munat jilat kullakanaka, Llank'asun uka programa wakichäwimpixa jichha maraxa 190000 jila markachirinakaw irnaqawapxixa sasinwa yatiyanipxaraki, ukhamapuniti, yatxatapxañäni. Machaqa irnaqt'äwinaka inuqt'añax Perú suyuni markachirinakapatakix sarant'askakiwa. Lima markana Ministerio de Trabajo y Promoción del Empleo, Llamk'asun Perú wakichäwi uka taypitxa khaysa San Juan de Miraflores sullka markanxa irnaqt'äwinakampi qallant'arakitayna. Proyecto irnaqt'äwisti 89000 soles ukha qullqimpiwa Avenida Pedro Miota, wali suma picht'apxani, ukhampirus wali khusa askicht'apxani. Llamk'asun Perú wakichäwixa yanapt'arakiw taqpacha markachirinakaru uksa sullka markana, ukhampirus yanapt'arakiw jan k'umar jaqinakaru. Perú suyuni jichha marana 2023 marana taypisata phaxsikamaxa Llamk'asun Perú wakichäwix 190000 irnaqt'äwinaka mä pachanakataki churapxarakitayna. Wajcha markachirinakaruwa aka irnaqt'äwinakampix yanapt'apxarakitayna. 65% warminakaw irnaqt'irix mant'apxarakitayna. 651.000 waynanakaw irnaqt'äwinakarux mant'apxarakitayna. Perú suyunx 4700 jank'aki irnaqt'äwinakax lurt'asiraki, ukhampirus 225.000 irnaqt'äwinakaw churasirakispa. Ayacucho sullka suyuru jichhaxa purt'apxañäni. Akiri sullka suyujitanxa autoridades p'iqt'irinakasti Biosfera Bicentenario Ayacucho Reserva uka tuqitakixa mä diploma de reconocimiento sata ukwa churapxarakitayna. Aka tuqiwjitanxa nayra maranakatpachwa saräwinakasaxa wali ch'ullqinchатapuniw sasinwa akhamxa lurt'apxarakitayna. Aka tuqiwjitanxa pä suma chiqawjitanakaw utjaraki. Maynirixa Santuario Histórico Pampa de Ayacucho ukarakiwa. Mayniristi Área de Conservación Regional Titan Calloc ukarakiwa. Aka tuqiwjitansti Puya Raimondi ukaxa sinti alluxapuniw utji sasinwa sapxaraki. Ukatsa aka jiliri, aka jakasiri sapxañäni, 100 maranakatwa panqart'arakixa sasinsa sapxarakiwa. Ayacucho sullka suyuta jaltaniwapxañäni jichhaxa Arequipa sullka suyujitaru jalanuqt'awxapxañäni. Pusi kuti etapa sata jan ukaxa t'aqa sasinsa sapxarakiñäni, kawkchapinakati Feria Nacional Escolar de Ciencia ukampirusa Tecnología Eureka tuqina atipsupxatayna jupanakaw aka tuqiru purintapxani sasinwa sapxaraki. 150 jila escolares yatiqirinakaw Perú markpachata aka Arequipa markaruxa purintapxarakini sasinwa sapxaraki. Kunjamapunis akiri yatiyäwixa yatxatapxañäni. 78 yatiqañ utanakawa purt'apxarakini Feria Nacional de Ciencia y Tecnología Eureka uksa tuqiruxa. Jichha maraxa Arequipa sullka suyuna apt'asirakini Feria Eureka, Perú suyutxa 156 yatiqirinakaw purint'anipxarakini, 33 mathapiwiru, 3 urunakata 5 urunakama jalluqallta phaxsina. Aka mathapiwisti qhipaxarakiwa pusiri mathapiwi ukham uñt'atarakiwa, inakasa sullka suyunakapata atipst'aniwapxi jupanakawa purt'apxarakini Perú suyuna atipst'añataki, Ministerio de Educación jupanakawa wakicht'apxaraki. Yatiqirinakasti yatichirinakapampiw purint'anipxarakini, proyectos de investigación de impactos sociales sata ukanaka uñakipt'apxarakini, tecnología ukatsa medio ambiente Pachamama tuqinakata yatxat'ayapxarakini. Eureka uka taypitxa amuyt'apxarakiw Perú suyunxa mä atipiriw utjañapa ferias internacionales uksa tuqiru purt'añataki, ukhamat uraqpacharux uñacht'ayaña Perú suyuni yatiqirinakapan irnaqt'äwinakapa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, kunjämati akürunakanxa San Martín sullka suyujitansti juk'ampi khuswa wanquyrunak uywapxi sasinwa sapxaraki. Kunjämpunsa wali khus uywapxixa, juk'ampi yatxatapxañäni. Chakrapasikiw uka chiqawjitax, wali sum munkan chiqawjitawa, Chasuta distrituwjitankiw, Tarapotot, 40 kilometronakan, ukat, uka chiqawjitax, nayra tuqiru mistsutat, wali uñt'atapi, wanquyrunak uywantapx, Cacao achuqt'ayapxi, quja qujanak ukampirus agroturismo uyut'apxi, ukat turistanakas purt'anipxañapatakix wali suma chiqawjitaw. Aka chiqansti wayrunq'unakaw uywapxaraktxa, ukhamkikparaki cacao ukanakas achuyapxaraktu, ukhamanakax ch'uma uraqin utjarakix, paqallqu maranakansti agroturismo ukans irnaqapxaraktu, ukhamat turismo sartañanakawjas utjarakiw. Jorge Moreno jupax, ingeniero agroindustrialax, qhanañcht'anirakïn San Martín sullka suyuwjitat mä proyecto sart'asin, yanapt'äwimpix jisk'a wanquyrunak uywantasin qallantapxän sas. Jan mich'intir wanquyrunakax ramichi ukhampi uñt'atapxarak, ukat jupanakax misk's walpuniw utjayapxi, ukat africanas wanquyrunakat akanakax utan mayakiw uyt'aña saw sapxarak. Akiri abejas ramichi uka wayrunq'unak uywañast utjarakiw, paqallqu maranakaw uywapxaraktx, ukat jichha marampix kimsaqallq maräxarakiniw, mä wakichäwit ukax sartarakïnx, aka chiqansti mä institución ukaw utjarakix, departamento uka sarnaqañawjana, uka taypit askipachax ch'amt'apxarakitux, akir wayrunq'unak uywañatakix. Ramichi sata wanquyrunak uyut'añarakix, aka jisk'a panalanakana jan ukasax wali uñt'at cajonanakan, modelos racionales sat jallukanakan, Apidae wilamasitaw, ukat enjambrenakan k'atakiw mirantarak, ukat quja quqanakan p'iyanakan jakhapxarak, ukat ukanx niy 5000 wanquyrunakas ukankapxarakispawa. Munata jilat kullakanaka, uka yatiyäwimpiwa jiwasaraka wakichäwixa tukt'ayxaraki jichha willjtana. Jichhakucha jilata Clodomiro Landeo juparu katuqawxapxañäni. Wawqiy Clodomiro, imaynalla sumaq pacha illari kachun qampaq, allillanchu manachu? Kusalla, sapa punchawjina, wawqi. Ajá, allinmi chay, wawqi. Autopichu chakipich jamunki kunan? Kunanqa autopi chayarqamuni. Ajá. Utqhaychalla. Ajá. Ari. Gasolinapaq kashancha qullqisitu manachu, wawqi? Paqarinpaqa aypanqam. Minchaqa chakipiña jamusaq. Chakipi jamunki, wawqi Clodomiro. Allipuni, wawqichay, chikaqa willakuykunata usqhayta mast'ayparipacha. Ari, ari, kunanqa jatuchaq willakuykunan kashanku. Suyunchikmi sasaniq kawsaypi kashan. Sasapi, sasapi kashanchis, wawqichay. Ichaqa ñuqanchis llaqta runa jina astawan llank'arisun riki, wawqi. Ari. Suyunchispa sutinpi. Ajina. Ñawpaqta, ñawpaqta pusananchispaq. Jilat kullakanaka, ukampiwa tukt'ayataxi, jakisiñkama, tupananchiskama.